Wel, gyda fach, yma yn y prif gylch yn ochr y gleddol, dyma oedd yr olygfa, edrych ar bencampwriaeth rhanfryd Cymreig. Dyna oedd yn cael ei ferniadu, a gyn ni'n cael cyfle i edrych yn ôl ar y gystadleuaeth honno nawr, achos mae yna gymaint yn digwydd o fewn y cylch, gyda'r cylch wedi'i rhannu yn dri, ag y pencampwriaeth fan hyn, pencampwriaeth fan draw, felly dyma ni gyfle i edrych ar y bencampwriaeth y rhanfryd Cymreig. A Robert yn ymuno gyda fi fan hyn. Bore da, so wedi gweld ti to. Na, ni ddim wedi gweld y gilydd to. Iawn ychan. Da iawn. Wel, fi'n gweud bore da, prynhawn da wi nawr. Mae wedi diddeg. Ond felly yn y bencampwriaeth yma, wyt ti'n digwydd bod yn gadeirydd ar gymdeithas rhanfryd Cymreig? Ie, ar rhan y gymdeithas Gymraeg o dy wir. Fel i ni'n gweld yn yr adran hyn, mae yna tipyn bach o drafferth wedi bod yn penderfynu y gwobrion sydd ar gael, wrth gwrs ei egluro. Mae'r adran amser yw ti'n dod i'r bencampwriaeth yn rhoi pencampwriaeth i'r ceffylau a pencampwriaeth i'r ponis de. A'r ceffyl tu flaen i ni nawr sydd wedi cael gwobr y ponis a'r ceffyl D, fe welon ni muned yn ôl, wedi cael gwobr y ceffylau, a wedi mae'r ddoi yn mynd mlaen i gael fel prif bencampwriaeth, a dyma beth ni'n gweld ar hyn o bryd. Diwedd adran yr ceffylau rhanfryd Cymreig, a fi'n credu bod fi'n iawn yn gweud ni'n edrych ar yr is-bencampwr fan hyn, Awd Shmaldi Royal Party, yn illydd dosbarth y Meirch, ac gewn ni gipolwg, wedi cael gipolwg ar y pencampwr mewn moment, a hwnna yw Aberaeron Santillana Van Valentina. Neu ddwy Mr and Mrs Gary a Joanna Shaw Evans. Dyna fe, ie. Awd Shmaldi Royal Party, Miss Linda Chain, hi wedi magu yr is-bencampwr hyn, allan o'r march rhanfryd Dean Hills Royal Jubilee ac allan o'r gaseg Northview Christmas Party. Felly dyna'r is-bencampwr fyna? Is-bencampwr yw'r poni bach melyn sy'n cael pat bach ar hyn o bryd, ond ar ei ochr y pencampwr Aberaeron Santillana Valentina i Mr and Mrs Gary a Joanna Shaw Evans. Palusa San Sebastian, y march, ag Aberaeron Black Bess, Coben Gymraeg wedyn ni, yw mam y ceffyl D, pencampwr adran yr ceffyl rhanfryd blwyddyn hyn. A dyn ni'n di gweld y rhanfryd eto yn ystod yr wythnos. Dyma'r tro cynta i ni weld y rhanfryd yn dyfe? Ie, mae'r adran rhanfryd yn cael ei barnu mewn un diwrnod, a dyma diwedd y berniadu o dan yr berniad Clive Mike Johnston. Mae'n flin da fi o brydfa Fontmel. Mi wyt ti'n gadeirydd ar y gymdeithas ac hyrwyddo'r rhanfryd i chi wneud fel cymdeithas? Ie, trial gwerthu nhw, trial cael bobl i fagu nhw, a wrth gwrs cadw llygad ar y gwad sy'n cael ei fagu fyd ar rhan y gymdeithas.